Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga kababayan, oras natin 10:40 in the morning. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artresin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artresin. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Nyato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Nyato. Kung kita nagmamaot, magkayon na palibot, dapat kitang makilabot. Para sa kauswagan, kan sa tuyang banwaan, kita gabos magtarabangan. Karahayan paurugon, parte niya to gibuhon, mga kabutan sa tungsunod. Pangapunan sa mga mamahan, makisumalo sa programang kaibuhan. Para sa katoninungan, asing kaginawahan. Pangapunan sa mamayaw kan banwaan, ibunan serbisyong tunay na ilalauman na mapapaginabangan kan kada. Mga tugang, good morning! Good morning po, Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa. Aramon natin kung yan pong aldaw na ini mga tugang ni Lunes. Petsa 24 na sa bulan kan Agosto 2026. Ilang tumbling na lang sisilip na si Jose Marichan. Bermans na. Malapit na. Sa mga kababayan natin, Luzon, Visayas, Mindanao, welcome po sa programa Aramon Nyato. Ako po sa lingkod, Mardela Deng, iba salit sa napirotihan. Iba na po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya pangyayari sa palibot kasarabay po dyan ang bulos kan informasyon na magali sa luwas sa pagikan Mega Force Patrol. Yan po dyan mga tugang sa 3rd District. Nasa mo yung Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Yan man si Pading Jomar Bien sa 1st District. Nagadi po siya TV to Santo Domingo and vice versa. And then si Joshua James Bino, Daraga area. Yan man si Karen Ala sa Kapitolyo Provincial. Partner Al Armario dyan, mga tugang sa City Hall, atin sa mga barangay sa sur na parte kan Legazpi. Baby Angel Mustaza, dyan po mga tugang sa Regional Resonante Site, atin sa Legazpi 4th District. Siyempre sa mobile, ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry Laboy Mata on special assignment today. Ingat sa biyahe. And siyempre sa mga kabarangay tayo, po sa newsroom, ito yung mga pag-iriba. Kompleto ang Papa Mars Angels, Jenny Balyaran, yaon man si Ciara Miliron at saka si Nicole Angloriani. Bantang digdi po sa lado technical, kasabay nga to si Chief Ramir Tanay, yaon man si EJ Bremen, at saka si Jerome Nico Martinez, may po mga IT. Kita nagmamaot, magkayon. Sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Especially sa tayo pong amigo, ang Regional Director ng Department of Trade and Industry General Office number 5, kay Director Dindo Galvonabol. Happy birthday, sir. Si naman kay Attorney Bart Raico. Good morning, Attorney. Kanan tunay. Kay classmate, batchmate, Rico Banyares, good morning, happy birthday.
Pero naman kay Lenny Rubrigado, good morning po tabi, and happy birthday Lenny. Good morning man sa mga suki natin. Happy Monday morning, ngaya Boss Mar, sabi ni Don Miguel Chiel de Vera. Good morning po tabi sa imo. At saka siyempre dyan po kay Meo de Vera sa Macetas Food House sa Lidong, Santo Domingo Albay. Good morning man kay Coro Balaoro, nakatabay po ko niyan. Okay, good morning. Sino man kay Padingdan. Siyempre si Gerald Aranya, asin si Ate Sally dyan po sa LA Drive, Gugun, Legazpi. Good morning po tabi. Sharing man si Bing Buen Boris dyan po sa San Isidro, sa Malilipot, Albay. Kuya Bob Gandano sa San Lorenzo, Tabaco City. Yaman si Sir Jeff Santos, mga tugang sa Queensland, Australia. At si Ma'am Annie Armstrong, nakantabay po sa Melbourne. Sharing man, partner King Rinaldo, ang ating weatherman. Yan po dyan nakantabay, mga tugang sa Bunker Hill, sa Bangkiruhan. Good morning po sa mga kababayan natin o sa mga staff ng Mississippi Haven. Good morning po tabi kay Agosto Balaguer, Carlo Gagante, Jonadel Gagante, Maria Joy Balaguer, si Abby Del Valle, Jeline Bariso, Adeline Rose Malyare, Ami Basanta, Gloria Sanchez, Joseph Laudenio, at saka Wilmar Batalier. Ayan po tabi, gusto nyo mag-get away, escape, punta kayo dyan sa Cagaray Island. Ayan po kayo sa Mississippi Haven staff. Ugnayin nyo yung mga mag-riba dyan sa Mississippi Haven, Beachfront Villa, kanganing maugma ka mo. Ayan, naparan mo rin sa Facebook para makakonect ka mo kung paano ba. Kasi pwede makabunit niya nga mga 32 guests sa na pong area, and you can use it exclusively. Alright, mga tugang dumaan sa mga kababayan ta. Oy, iringat po tabi kita tabi, at saka sana maging responsabling dog owner po kita. Mamundo man ini nangyari sa amigo ko, the former barangay captain of San Isidro, Santo Domingo Albay, si Sir Bodji na Balila. While going mga tugang to his office, dyan po sa DepEd Albay Division Office. Diyan siya naagi, tali sa Santo Domingo, diyan siya naagi sa may yang Kampawa. 7:30 in the morning, mga tugang, he met an accident sa motorsiklo dahil mga tugang sa pagbalyo ng itom na ayam. Siring kan pangyayari kang gabos, na mga nangyayari kapag may nadakan ding ayam, may nakadiskidong ayam, dahil tagsadiri. Kaya nakman kay Sir Bodji, narungasan pati sa pandok. Nakagudgud ni Jing. So, in between the nose and the lips, nakagudgud. Hindi natakrasan sobro bigote ni Sir Buds. Pagkatapos yun, may tama siya sa takyag, tapos sa tuhod. Nako. Mga amigaw, tabi, mga barangay officials, paki-remind ka mga pagiriba tapo dyan ng mga kabarangay may atama na ayam, pakigakudan. Tarog ka na may nadiskwido na naman. Halo yun ang pangapudan po yun. Durante pa kan nasa, nanyaong pa so amigo ta. Si Doc ng mga hayop. Di ba? Nangapudan. Saka ngunyan, siya narakul da tabi. Di ba? Pag nakadiskwido na, saka naman kita makaraso-kaso na may nadali. Marita, daing nagbuwis din buhay. Paano pag may nagbuwis din buhay, di ba? So sana po, mga tugang, dito pagpabayaan ng mga ayam tayo. Kulong ta, at amanon ta, para dahi magkaigo ng rabies, dahi magparabalag-balag dyan, dahi makadiskwido, tangani po na maging ariglado sa naman kita sa palibot. Kung dito po kaya yan at amanon, panawanan sa iba. Di ba? Panawanan sa iba, kung piko para gamit sa ng bantay, tapos na ito piga-ata, may pabayaan, tani pagkarigoson dahi. Abay, anong klasian? Di ba? Di ba? Ramdaman ta, mga tugang na may paninimbagan man, kapag dahi mo ginakudan ng ayam mo, may paninimbagan ka, mga tugang sali, kung nakadiskwido pa, baka mas talo madagdagan pa. Pakiasikaso man tabi sa mga barangay officials natin dyan, mga amigo, kapitan, at sa mga kagawad, baka pwede pa-remind ta ulit sa mga kababayan nato dyan na maging, kunyan kita, responsible dog owner. Tarog kang may nadiskwido na.
Di pa ito, maburo bakasyon mga tugang si Sir Buds. Tapos siyempre makulog ito, nabugbog eh. Ha? Nabugbog sulaos, tapos nakangud-ngud pa mga tugang. So, ano yan? So sa iya pong pandok na magayon na face, na dali, na face off. Iringat po tabi, mga kabayan ha, iringat. Alright, mga tugang sa dagdag na mga istorya. Purok dos pala nito, Purok dos, Pawa, Ligaspi. Mga Purok officials tabi, pakiremind ka mga kabarkada po nindo dyan. Bueno, dagatan istorya, alin po dyan sa lawas. Nasi din niya, Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Good morning po yung mga paraantabay sa mga dugang tapang barata. Nagbibo. Sabi, saradoan, tinampo. Hali dyan sa may kanto kan Department of Tourism, tapos dyan sa may kanto na palaog sa may Mariners. Pag-ati ko, Sir Mar, kasubagong aga, tanagduman ako sa DSWD, bako pa man. Aday pa. Anong oras daw ang bangkit ni Direktor Nabul? Aday? Day kung nani po aram kung ano. Day pakiabiso. Litsiro ngayon Papa Marini. Ako pati, Sir Mar, Yeah. seryoso pa rin. Napaisip ako, sumagun niya ako, garib ako man. Happy birthday, RD Dito na boy. Happy birthday, RD. Ayan, okay, sige. Kumusta dito sa imong area? Anyway, Sir Mar, katakot kayo ng mga barata man, nagbibilog ng kunyan ang Department of Trade and Industry Bicol nin criteria, Sir Mar, na pagbabasehan na ninda tanganing may mga MSMEs na o micro, small and medium enterprises ang makagraduara, Sir Mar, sa mga asistensya asin pag-asister man kana DTI Bicol. Ini Sir Mar ang pahayag ni DTI Bicol Regional Director Dindo Nabol kung sa yung paliwanag na halos nagbubuhay na ngaya sa ekonomiya bako sa nakan Bicol Region kundi kan bilog na nasyon ang mga saradit na nagnenegosyo o ang mga nano as in micro, small and medium enterprises na lantabasaro bagang Sir Mar sa pinakaultimong datos kan mga MSME sa Bicol Region as in sa bilog na nasyon sobra sa 90% ini. Kinabol, Sir Mar, na sa pagbilag ninda nin mga kriteria man, pag-considerar ninda itong kapasidad, kakayahan, as an estado kan mga MSMEs na inilalo na taday man pwede, Sir Mar, na habang panahon niya na sindaan na nagnegosyo, pirming yaon ang DTI, paano man niya itong mga nag-usbong, niya mga saradit na nagnegosyo, na kaipuhan man talaga, in asistensya man kan DTI. Yan, dapat daing forever na nakaangkala lang sa tabang kan DTI, but forever man na maasinso siya sa pagikan mga skills and development na pigpapatao kang DTI. And sa lado man, Sir Mark, ang DTI, poon ngaya sa pagsiguro man na igwa ngaya sinda ki mga lisensyado mga business name, tig-asisteran ngaya sinda kung paano ngaya pagibukaan, paano ngaya ang pagpaparehistro sa mga magkakanigong ahensyo kan gobyerno, and sagod niya sa mga trainings, mga seminars, maging itong mga piga-apod ng mga assistance sa financial, dahil man ngaya nagukulang ngaya dyan ngaya ang DTI, alagad ngaya kay po ang konsiderar na kung halimbawa ngaya, halimbawa ta ngaya sila ngaya sa bayong, dapat ngaya pwede na naman niya silang palayugon. Yan. Okay. Para masiguro man, Sir Mar, sinalagad ng pagsisiguro, Sir Mar, kan DTI na sinda dyan sa pagbilog nila, Sir Mar, kaya pag-formular po kan sa criteria na iyan, sige siguro ninda na itong mga talagang supiga sabi nga bubuwian na talagang kapable naman, Sir Mar, sinda iman itong mabalik man ginara itong sumikadibisi may encounter, dapat nga kaya na nila makipagsabayan, bako lang ngayon sa regional market, bako lang sa Pilipinas, kundi sa manibang parte kan sa tuyang kinaban. Yeah, pero yung pinili mo kang DTI bringing them to and exposing them to different kinds of trade fair, nakula ko na bagay yan. Opo, and day mabaga, Sir Mar, nagtutunong kayan ang DTI, especially na ligdi sa Bicol Region, dahil ang tamas nga ni ibang itong mga nasa isla, sigadaran nila dito sa mainland, tanganing mas mapahiwas man ang sa merkado. As ang pinaka-ultimo nga ni kayan, Sir Mar, ito po bagang sa mga coconut products na haliman dyan sa may parte kan Camarines Sur at Camarines Norte, ito baga sa manigo dyan kakatapos pa sa ng Fiesta de Camarines, kung saan ang mga produkto man ka na nasabing mga probinsya, tigdadara dyan sa Metro Manila, and mas mahalawig pa, mas mahiwas na merkado, as in oportunidad, ang ipigtataulig sa mga saradit na nagnenegosyo. Roger Nad, okay.
Sir Mar, ang mga dugang pa pong informasyon na and sabi ni RD Kayan, pag nabilog mi na ngayon, na conceptualer mi na ngayon, na sabi nga criteria man, kinalatag mi man ngayon sa publiko iyan, tangan ngayong masas man, itong sa mga beneficiaryo mi man, kung sino talaga ngayon, kaya naman, and an assurance Sir Mar, ining mga negosyo center, sige sa tuyang rehiyon, an sobra sa gatos na iyan, an handa man giraray na mag-assistir duman sa mga saradit na nagnenegosyo, digdes sa Bicol Region. Ayan, kung sabi nga ni Kan, kung yung purpose nga may graduation, ba't yung MSME wala? Oo, tapos sabi nga ni RD, hindi man nga pwedeng habang panahon nga, habang buhay nga na nagnenegosyo sinda, nakasandig nga sinda sa DTI. Yan, kung baga sa kung dahil nag-iiro, maybe it's a failure, di ba? Apo. Dahil nag-iiro, kaya dapat habang tabangan naman ang sadilitang, umasinso kita. Oh, and based man nga ni Sir Mar digis sa monitoring man ninda sa mga pag-assistera ninda, talagang positibo man ni Sir Mar ang resulta dahil ta dako ng mga investors bako sa nadigdi sa Pilipinas kundi sa ibang parte kan kinaban ang talaga Sir Mar na nagpapahayag man in interest sa mga produktong Bicolano. Yan, tsaka dakulang bagay itong Mentor Me program ninda para talagang maihanda sa dakulang market ang sa tuyang mga marasaradit na negosyante. Opo, Sir Mar. Okay. So yan po Sir Mar, again happy birthday kay DTI Bicol Regional Director Dean Donabol. Yan po Sir Mar, mga dagdag na bareta, halis sa luwas sa tuloy akan PYZ Enterprises sa Barangay Orosite, Legazpi City, Angel Mustaza, DSID Chevenue. Thank you very much, Baby Angel, and mga kababayan nating mga motorista. Ito na ang busina. May niluwas na po mga tugang na presyo na ipapautob sa aga ang Department of Energy. Okay. 6 o'clock in the morning, ang diesel ma-aumento ng 2 pesos 31 centimos kada litro. 1.8 o 1 peso and 8 centavos per liter para po sa gasolina, mantang 95 centavos per liter sa kerosene. Yan po yung ipinaluwas taon-taon pa sana kan Department of Energy. So medyo medyo buminaba siya duman sa nainot ang projection ka mga oil companies baga kang Biyernes tapos kaso bago na maaga na ang sabi nila baga umabot ng 3 pesos yung 3 pesos yung yung diesel at 2 pesos yung gasoline and kerosene. Pero ngunyan sa paluwas po kan DOE in which na pwedeng ininansunod doon because ang DOE under mga tugang duman sa ipinaluwas na ang Pilipinas nasa ilalom kang energy emergency status, di may poder sinda na pakiaraman ang presyuhan. May special power sinda ngunyan. Hoy, may mga oil companies luway ka mo. Mas may all the regulation because of this emergency status, mayroon tayong dapat sundin para dahil magulpian mga motorista ta. O yun po tabi ang bipaluwas, DOE ang nagpulos kayo nito, taon pa sana. 2 pesos 31 centavos, increase mga tugang sa per liter sa diesel. 1 peso and 8 centavos para po sa gasolina. And 95 centavos para po sa kada litro sa kada kang kerosene. Iyo po yan ang maging epektibo 6 o'clock in the morning tomorrow, August 25. Alright, mga kababayan, stand by for more stories. Makaris lamang po kani. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan, always number 1. Always number 1. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Tamang oras, eksaktong 11:00.
tanghali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras. Piglinaw kang US Embassy ang pagduman kang mga tauhan kang US Military as in Armed Forces of the Philippines sa Sandia Steel Corporation sa Tuguluan sa Misamis Oriental ay ang parte kang pagpaplano para sa Balikatan 2027 as in pag-uugid sa posibleng paggamit kang pasilidad para sa bilateral military exercises. Sigun sa embahada, ginibo ang site visit bilang parte kang regular planning efforts as in nagko-koordinar ang team sa FIDIVEC Industrial Authority bago magduman sa pasilidad. Kasunod ini ka mga kahaputan ni Chinese Embassy Deputy Spokesperson Guo Wei manungod sa presensya kan mga soldado sa Amerika asin ang pagbaloon nindang magkondukta ng inspeksyon sa lugar. Yan ang baret akali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Alright, mga tugang, balik po si Papa Mardila tayong iba salit sa nabirotihan sa programang Aramon Yato. Oy mga misis, ringkasan taon to na naman.
Sarap-sarapan ng mapremyuhan. Yan. Good morning po pala sa mga kababayan ta na nakaantabay po mga tugang sa Bakakay Albay. Malapit ang pista sa Bakakay, ah. Good morning kay Mayor Nugki Bumbales. Siriman sa mga pag-iriban niya dyan. Siyempre, good morning kay classmate Noel Bismonte. Good morning, sir. Siriman kay Ate Nitz Navarcenas. Yan po sa San Pedro sa Bakakay. Si Braca Joe. Si Joel Barameda. Siriman kay Ate Maming. Ay kay Tsa Maming na Barameda. Good morning, tabi sa Indo dyan ka, boss. Kay Brad Tolitz ni Malaon. Welcome to the club of senior citizens, partner. And good morning man kay Amy Pasco. Good morning, sis. Good morning sa kabos po nakaantabay sa tuya pong programa ngunyan sa DCGB News Online. Yan, kay parang nagbi-feedback kita. Makasugon, Jing. Nagbi-feedback ang uyan. Ha? Nagbi-feedback. Yan, okay siya. Nawala na. Okay. Good morning man kay Shirley Antiquiera Bulaños. Yan. Good morning kaya Sir Mar. Okay, sige po tabi. Good morning sa Enduga Boss. O bueno, mga tugang, duman po sa mga kababayan ta. Ha? Sigian gayon kan kawat. Mga tugang kang uning basketball open category kan ano yan, Intertown, Albay Intertown Governors Cup 2026. Kasi may 8 nagralaban, mga tugang na teams. After the elimination round, may 8 na naglaog mga tugang sa ano yan, sa quarterfinals. Di puwerte ang kruskusan. Kasubanggi, matindi sulaban kan kunyan. Kan Ligaspi asin uwas. Nabayaan sa mga tugang kan Ligaspi sa uwas ki 2 puntos. Pagkatapos, mga tugang 86, di ba? Mga dying seconds naka-abanti pa so was pero dahil na po kinapos na. So daraga nakabawi. Matapos na madaog boy kan Ligaspi kan nakaagi, nakabawi kaso Banggi, binawian mga tugang so pulang Red Hunters. Dinagluwas mga tugang after kang mga kawat kasubanggi. Pigluwas kang Provincial Youth and Development Office sa opisina po ni si Rondon Ricafort ang team standings. Daw sabi kang PYDO, this is nga the final because ongoing pa man ang mga kawat. Kasi dapat makawatan ng Dagabus yan single round robin yan Nagluwas na Surigao City sa 4 na kawat nasa indapong ano yan, inagihan, gabusin dagana daing daog. 4-0. Sumalinaw, mga tugang, tulo ang gana may sarong daog. Kana daog sindakan tabako. Kana kaagi, nabanggi. Sudaraga, may tulong gana, may 2 daog. So Ligaspi City, nabuhayan, mga tugang, naka-orabanti na. Matapos kan 2 sunod man na panggana, so igwana po ang Ligaspi City ng tulong gana, tulong daog. Okay. So tabako, may 2 gana, may 2 daog. So uwas, sarong gana, may 5 daog. Ay, naka-5 kawat pala sa uwas, tulo na sana. Ha? And then, yung ginubatan, day panggana may tulong daog. Okay? So, diyan mga tugang na Banggi, matindi ang laban. Sigurado ini na mayuyug-yug na naman ang Albay Astrodome ta.
ang laban mga tugang. So number 1 versus number 2. Ngayon sa quarterfinals yung Ligao City Knights versus Malinao Summit Surge. Yan. Yung sunod na baga, Ligao City sa team standing. Ligao City ang number 1. Number 2 mga tugang so ano yan. So Malinao ta igwang 4 na gana so Ligao may 3 gana mga tugang Sumalinaw. Matinding bakbakan ini. And then ang game tumamaya Tabaco City Rising versus Ginubatan. Ayan. So ilingon ta kung ano maging kapalaran kang Ginubatan kung makagana o magpadagos mga tugang ang Tabaco na umabanti man para makapatas-patas mga tugang. Pag nanggana dyan ang Tabaco, maging patasinda kang Daraga. Ha? Pero kung madaog sinda dyan, mga tugang, yan po ang hilingon ta kung ano magiging kartada. Di ba? Okay, sige po tabi, mga tugang sa mga basketball aficionados, dahil masyadong kidit. Saka sa mga players, relax na, dahil sana. Minsan may mga may kawa talagang matindang pisikalan. Matindang pisikalan, sus par Yusuf na ikurunyanan niya, no? Sports na, tangani na maging magaray-ray ang kamurugtakan kang karawat. Bata pasiraman ki mga import, para lang kawan padarakulaan. Jesus Mariusef. Parte man talaga pag iling-iling sa mga basketball aficionados, di ba? Good morning kay Jen Estola. Sabi ni Jen Estola, matibani ang taga-daraga. Dabis talaga ngaya. Ayan. JC Matabuena, good morning Sir Mar. Good morning tabi sa iyo Sir Jess. Okay, o bueno, mga tugang dagatan istorya alipod na sulas, ready na. Partner Alarmario. Partner, good morning tabi, please come in. Salamat partner, pigingo aman kan ibang barangay na makabakal nin sa diring lote. Tangani na dahil sindang problema sa pagtugdok nin MRF. Ang concern na ini, nakabot na ini sa karamangkan liga, asin mismong nakonfirmar man sa tuya ni Kapitan Adjong Butin kan barangay Humapon na saro ini kan sa indang problema dahil dayan barangay nin lugar na pwedeng bugtakan nin MRF. Bako sa na barangay Humapon an may siring kaning concern kundi nagkakapira pa na talagang dainin sa diring lote at hindi maubugtakanin MRF. Ang saro man ngunyan sa mga barangay na nag-iinguan ng GAD, iyo ang barangay Banyadero. Dahil ang barangay Banyadero, igwamanin informasyon na nakaabot sa gunian panlunsod na may intention man bumakal rin lote sa indang barangay, tangani na maging bugtakan kan mga siring kaning proyekto asin iba pa. Ang concern na ini talagang pitutukan man kanibang kapitan dahil pangarap ninda talaga na magkaigwanin sa diring lote dahil sa kunyan kung marireparo may mga barangay na MRF yaon nasa gilid kan tinampo. Nakaprintira na kung minsan makanos na paghilingon, siyempre paminsan day manaiwasan na may malaay na parong o nag-aaragi ang tawo, may reklamo ang tawo. Kaya saro ini sa pigadanan man ngunyan kan gobyerno lokal kan Legazpi kung paano magkatarabangan ang mga barangay na magkaigwanin sa diring lote tangani na may mabubugtakan kan mga siring kaning proyekto, lalo na pag-abot sa pag-manage kan basura. Ayan, tama ko man yung dakulao na lote. Salit man lang. Salit man sana. Kunyana, pwede na. Kaya lang depende man sa efforts kan barangay kung talaga ang kapitan progresibo man ang sa iyang kaisipan ang barangay council kung minsan ang iba talagang nangyayari pero sa iba
dahil man pi pangyari. An maringani kang kung makakumbinsin sila yan, magdonar na sana. Iyo, saro yan. Oo, pero dipisil, bihira sa tao ang may maray na kaisipan na siring kan magdonar. Sabi nga ni Kapitan Adjong na butin kan humapon, ang suggest ko ngayon dyan, ano daw, sorbihon garay sa mga kaminorial. Sa mga kaminorial baga digdi lalo sa bulod. May mga lugar dyan na sa dirikan gobyerno na nga ning iyoan bugtakan na sanakan siring kaya na mga proyekto. Kaya kung medyo running mga barangay, di mag-cluster na sana. Pwede man kayo. Magtarabangan na sana. Teamwork ang kaipuhan talaga dyan ta. Siyempre, igos kan mga eco-aid, yung kaipuhan dyan. Plus kooperasyon kan mga tao mismo. Pero ang pinakadabis kayang kung talagang mag 100% ang segregation at source, dyan sa arong mismo, dito sa may tatapok pa siring dyan sa Imaret. Iyo ko ta. So may mga maray na disiplina. Pero igwa mangyari nagkakapirang talagang pasaway. Yun na, bako man niya crisis sa basura ang problema ta. Crisis sa disiplina. Parang tama din. Karakter. Yan ang okay, sige. Partner, yan pa na informasyon garay digdi sa lawas. Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. Yan po tabi, naramdaman ko yung nag-meeting mga tugang sa Malacanang ipinapod ni Executive Secretary Ralph Recto. Natukar naman, dahil man kaya problema kita sa basura. Dahil may yung crisis, manageable nga. Kaya lang ang problema ta nga, na difficult i-manage. So, disiplina. Crisis na sa disiplina. Anak ng tinapay. May pigpaplano sa Malacanang na yung national tax allotment na intended for barangays. Magtagama da duman mga tugang ning certain portion para sa solid waste. Pigadalan na po yan Pigadalan mga tugang kang Malacanang o kang national government. Ini po na pagpakusog mga tugang kan mga lakdang tanganing maiwasan ang matinding pagbaha. Adalan da po ang gobyerno na magdagama nin parte ka national tax allotment, yung NTA, yung dati pwede na IRA, sa local government unit para sa matanos na pamamahala nin basura. O yan po ang pahayag, para na maresolbiran ang daing pakundangan na illegal na pagtapok ng basura na naging kausa ng mga pagbaha. Iyan ang plano. Pagpakusog kang gobyerno ang pagkolekta ng basura, paglinig asin sistema sa pamamahala. Kaya importante daw po na magtagama ng pondo para mapakusog ang kampanya laban sa lugar na pigtatapok sa pagtapok po ng basura. Number 1 na nakaprintera sa barangay. Sa barangay. Ang sabi, mga tugang, ang primero yang depensa kontra sa baha asin basura, iyo po ang nagpupuon sa mga komunidad. Kaya mahalaga na isabay ang LGUs sa mga pigigibong lakdang mga tugang ka national government. Yan po tabi yan ngayang issue that requires a whole of society approach along with our citizens. Kaya po yan tabi. Because maski baga may pigpapautob ngani na search for cleanest barangay program. Naku, may problema manggiraray kita. Maray pa uning mga barkada ta mga tugang from Ecosavers 2000. Nagkamay ka aktibidad na naman na ginibo mga tugang kan mga nakaaging aldaw. Para sa mas malinig asin ligtas na kalikasan. Naglansar ng River Clean Up Drive sa Barangay Salvacion. O doon sa Santo Domingo niya. Tang sabi din mga hubinis po nagtiripon-tipon ng istorya ng Ecosavers 2000 na bilog dahil
Sarong pag aurora sa barangay, tamapista, uminuran-uran. Tapos nagkasurulat mga tugang sumanga salog, sumanga kali. O duman sila na bilog, nagpuon sila na maglinig-linig duman sa indapong mga lugar. Hanggang sa naghiwas na, hanggang sa mga kadagat, nagaparte-part sa coastal cleanup. Tapos kung yung river cleanup naman sa indapo, mga tugang na pinagtawan ng atensyon. Nakipag-coordinar mga tugang sa mga dedikadong residente sa Barangay Salvacion, dan Santo Domingo, kasarabi sa mga barangay officials, dakol na mga basura, nako ang mga plastics, mga tugang sa mga kali, o sa mga salog, no? Dakol ang bagay na po, mga tugang ang ispersos man, na pinaggibo, at sa mga nakaibanan na sinakisumano, alis sa kabataan, sagod sa mga gurang na sa barangay. Salamat na po, sabi na Dens na Bromeo. Sa ditman ngayon, dakulang lakdang, sabay-sabay tang ingatan ang mga salog, asin ang komunidad. Mag-relate sa mga sunod pa mga aktibidad. Eco Savers 2000 tabi yan. Yan po. Bako lang pati sa paglilinig sinda mga tugang beltong niyan, kapartner na Father Momoy, duman sa pagpadakol mga tugang kan mga mga native na mga kahoy. Pagkatapos mga bamboo, iba-ibang variety ng bamboo. Igwa na pong naitanom kami diyan po sa San Fernando, sa Santo Domingo Albay, duman po sa daga na ipinasubli mga tugang ni na Sir Pepe Esteves. Duman sa Eco Savers 2000 na pagtanuman po na darakula na sa mga bambu duman na more than 100 na naitanom mga tugang in partnership with the Inner Circle, yung Inner Wheel. Pagkatapos kan JC's, asin iba pa pong kapartners ta. So, padagos lang mga tugang sa pangataman sa palibot. Kung congratulations po sa Eco Savers 2000, ipagpatuloy po niyo yan. Maraming salamat sa mga magurang tutugot sa mga aki na magisubayan po mga tugang dyan sa mga aktibidades para po sa pangataman sa palibot. Hey, mabuhay po kamo. Mga parents, mga dear parents, kaya po ng mga volunteers na. Alright, tagaganda ng istorya. Alin po niya sa luwas this time, Joshua James Bino nasa linya tabi. Ang lalaking pasiguro pirmi. Ano ang pasabat ni Tata Joshua? Joshua, good morning, please come in. Yes, Sir Mar. Deng ko niyan. Magastos pa lang sa Manila. Maringan ito dahil mo nabutan so baha. Dahil na, magamot mo naman, mainit na. Mainit. So, sa mga tao, biyo na naman na nagkamuro kang kulping tao. Iyo nagkamuro kang naman. Okay, so, sige, kumusta dyan sa area mo sa Dalaga? Yes, Sir Mar. Sa dagdag niya tong Bareta, pighingawa pa sa kudron yan sa lokal na gobyerno kan Daraga sa paagi kan Municipal Social Welfare and Development Office o MSWDO na makakuha pa din dagdag na mga tabang o kaya asistensya. Ito, Sir Mar, na pamilya na naging biktima ng sulo diyan sa Purok 3 kan Barangay Tagas, Munisipyo kan Daraga kan uminaging Webes na maagahon na ikinatumpos kan sa indang bilog na harong asin rason man nga na Sir Mar kan pagkagadan kan sa indang 94 anyos na lola. Sa impormasyon na kinumpirma ngunyan na pagkagata ni Sir Mar ni go ahead. Kinumpirma ni OIC MSWDO, Imelda Gonzaga, pinag-imbitaran itong pamilya Sir Mar o itong biktima pasiring sa Padaba Center Office dyan sa munisipyo kan Daraga para matabangan na maproseso ang mga kinakaipuan ng mga lakdang assessment para makaklaim ang tabi Sir Mar ng asistensya hali sa National Housing Authority o NHA. Kung saan pwedeng makakuha man tabi ni Sir Mar ng sundo sa 30,000 pesos. Asin pinag-iingawa man na matabangan kung paano makaproseso, makaklaim na burial assistance, iba pang mga tabang tabi Sir Mar
Dahilan ta o tangani ng kumbaga medyo makatabang-tabang na, makahuruhinggian sa namamati na kagabatan ka na pamilya. Kung matandaan tayo, Sir Mar, ang insidente kan sulo, nangyari kan pasado alauna, ang maagahon kan Webes, dyan sa Purok 3 kan Baray Tagas, and kan binisita niya to ang lugar matapos ang insidente yung sulo. Talagang ubos tabi, Sir Mar, may motor, may nadamay pang vehicle o four-wheel vehicle. Tapos ang natada na sana talaga sa harong. So, konkretong harigi. Naubos talaga. Konkretong latnob. Naubos talaga, naubos. Naubos sila. Natumbos talaga. Naipang declaration so BFP kung ano so kausa? Pigya iimbestigaran tabi, Sir Mar, kan Bureau of Protection, so pinagpunan. Pero kung matandaan ba, so pagkipagurong pa mismo duman sa naka-star, initsyorya lang yan ninda, na galing may nawala na naka-charge, nakasaksak, may nawalat na nakasaksak. Nakasaksak. Dahil naka-charge, ang sabi ni Sir Mar, may nawalat kaya naka-charge. May naka-charge. Ang cellphone day dapat pag-charge din ko dyan. Yan palang pati ang Pero cellphone day. yan, sabi lang yan, Ano mga cellphone pala day mo dapat palang pag-charge na nakaigda. Dapat pala kang tindog. Dapat nakaigda, Sir Mar, so irarong. Nag-iinit. Tukot sa kutsyon, halimbawa, pinainiton. Marikon sa bako sa kutsyon dahil dapat ipagpaigda sa kutsyon. Dapat lagi ida sa kutsyon so tawo. Correct. Pero sabi ba ni Mayor Vic, tabangan ta kaya? Tabangan tatabi. Yun so parte lang ang proseso para matabangan. Sa ibang mga ahensya, bad lamang makapatabi, Sir Mar. Kung may mga proseso sa yan, sa DSWD, pwede makako sa AX, di ba? Burial assistance. Actually, Sir Mar, pagkatapos sa MSWD, o baka may budget man sila, pwede pa makakuha sa local government. Correct. Actually, pinakailot man na nag-responde naman talaga. So, DSWD Region 5, aldaw mismo kung sa'yo nangyari sa sulo, may naghatod na naman, Sir Mar, ng mga tabang. Ayun. Pagkatapos ang pinadorkodordakula, ining manungod sa pagpatindugiraray ka narong na pwedeng makatabang NHA o pwedeng makatabang pa rin ang DSWD. Roger, pinagtabi, Sir Mar. Kaya asistiran kan mga taga-MSWD tabi, Sir Mar, at least makahuruhinggian lamang sa pagkalian mo yan kan pamilya. Ayun, okay. So, yan tabi, Sir Mar. So, banggit na sa bago na posibleng kausa ito. Pagtubod lang ito kan pamilya. Yeah, day pang final. Day pang official na pahayag kayan ang arson investigator kang BFP. Roger to that. Yeah, okay, sige. Ayun sa ang dagdag na storya, Josh Fabino, DCGB. Thank you very much. Joshua James Vino from Daraga area. Mga dugang. Good morning kay JC Matabuena. Yeah, good morning. And then, siyempre, mga tugang, good morning kay kapartner sa pag-asenso, Sir Art Gomez. Good morning, tabi. Yeah. Good morning mga sa mga classmates natin sa Bats 80, Santo Domingo Barangay High School. Ayan. Kay Emily Bertis, good morning. Kay Chona Baleda, good morning, tabi. Ayan. Alright, okay, sige po tabi. Mga kababayan, yan, tabi. Tungan sa mga kay Rakmaya, kay Sir Buds, yun po tabi, ringat kita tabi sa pagmotor, pasiguro pirmi. Pero talagang daing matibay dyan kapag ang ayam buminal yung garobagaso na kabuhi sa turil, ay nako, kung maluya-luya ang sa imong kunyan dyan, desisyon sa buhay, blintong bliktad ka. Di ba? Kaya dapat pa siguro pirmi. Alright. Mga tugang, oras na to 11:30 in the morning. An oras hatod sa Indokang. Experience New Star Online for a chance to enjoy exciting daily rewards and bonuses. Have fun. Take it easy. Promo runs until December 31, 2026. EGLD reference number MKTG-2026-0949. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop.
Email responsiblegaming@tagcor.ph. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites, Sagmin, Legazpi City, near Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pag tayo may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright mga tugang, balik po kita sa tuyapang programa. O yung unyan pala na simana, August 24 to 30, iyo po ini ang pigapo na National Coconut Week. Ayan. Para po sa pagtaoning pagsaludar mga tugang, pagsaludo sa tuyapong Tree of Life. Di ba? Kasi from roots to leaf, mga tugang napapakinabangan, mga tugang ang Tree of Life, yung coconut, yung nyog. Ha? Sa buhay kang kada Pilipino, kasi po sa ekonomiya ka nasyon, very important mga tugang ang Tree of Life. Ayan. Dahil piga po din ngayang Tree of Life is puno ng buhay. Yugyugunon muan. Midbid, mga tugang na Tree of Life, dahil pano ng benepisyo. Kaya bagabig ko para advocate min ng Father Momoy na mas hiday ka na magparahalat ng 45 dias para makaguti, para makalukad, katabarato man sa nangyayang lukad. Dakol pa ngayon sa imong ngayang kunyan, pagal, iproseso mo, mga tugang, yung coconut mismo. Di ba? Sarong buok na nyug na may bunot, may pakinabang ka. Pwedeng maging hanap buhay, mga tugang, na makakasugbon sa pangaipo sa aral daw. Subunot, pag tinangkas mo mga tugang, pag binunutan mo sunyog, nyaon subunot, imbis na suluon, iproseso. Higuaning mga coconut decorticating machines na nababakal na, asin minsan bigo panao mga tugang kang mga partner agencies, kang gobyerno, mga shared facilities, kay po sa nangi-avail ka mga organisado, mga tugang ng mga grupo, whether cooperative or farmer organization. Di pwedeng maproseso subunot bilang mga coconut pit o kaya naman ngaya mga coconut fiber na pwedeng gibo na pisi, gibo na lubid, tanganing pangtrensera sa pagrasay din daga. Yan. Bunot pa sana. Pag-abot duman mga tugang sa bagol. Yan. Yung bagol, pwede mga tugang nagibo na mga wearables. Yan. Pwedeng pang dekorasyon, and pwede mga tugang nagibo na uring.
Ano rin yan, bako na sanang sudati na pag sinako mo, nagkakarunot, dahil mo na nagagamit, igwa na po ngayon ni bagong sistema. Yung coconut briquettes, charcoal briquettes. Di ba? Coconut charcoal briquettes. Yan din na iling sa kunyan, sa Vietnam, kan magpasyar kami duman. Arog ka na sinang uring. Bilog-bilog mga tugang na compacted. Ang paggibo pa lang kayan, hihaluan ki binder na arena ki adlagi kray. Alina ning kamuting kahoy. Pigbabinder. Ara mo, jing so binakalta duman sa kunyan. So pag duman ta sa kamsor, buhay pa. Para ginamit sa pagluto-luto ka nag-brown out. Buda na wala ng tulong pidaso. Ayos na, Jing. May tulo pa. For emergency purposes. Nagamit. Pilang taon mo na itong binakal na Jing. Dahil mo nagpaso. Nagamit pa. Uring sa bagul. Coconut charcoal briquettes. May mga proseso na po. May mga machines na na-invento na may nagigibo na kandig di sa tuya. Pinakatipid yan. Okay? Hindi ka magparauring ng kahoy, dakulong pa pala doon mong kahoy, kairak mangkan sa tuya pong kapalibutan. Sayang, kan mga lindong na ipigdatao ka yan, pagkatapos kan pagsurup kan, kan mga tubig na imbis bumulos, patuloy rin mga tubig sa mga kali, o sirin sa mga karungan, dapat ma-story po yan yan. Sa pagi kang paghigop kang sa indapong sa indang mga ugat, di ba? Pagkatapos, mga tugang, nakakatabang pa ang mga kahoy sa carbon sequestration and pagbuga ng oxygen sa tuwepong palibot. Yan po, tabi. Duman sa anila mo na sa bagol, bunot, bagol, pantulo, sumit. Ito pong laman. Di ba? Pag ginunaw mo, pwede mga tugang na panggulay. Pwede man mga tugang na ice cream. Pwede man mga tugang na virgin coconut oil. Pwede man na mamok, di ba? Susapal, mga tugang. Pwede man magamit mga tugang sa gibon mong arena na may halo sa tinapay, pag-ibon ng tinapay. Diba? Paano nga susabaw pa mamar? Ay, susabaw? Kunyan, may proseso dyan. Pero uning-una, sumit muna. No? Pag-amo na, makagibo ka ng pwede ka pang gumibo mga tugang ning kadakol na mga bagay-bagay. O susabaw, pwede mong gibuhon mga tugang na suka. Pwede mo man gibuhon mga tugang na toyo. And pwedeng gibuhon mga tugang na patis. And pwedeng gibuhon na sauce. Yeah. Ayan, sa sarangpon pa sa sarambunga pa sila, marami ka nang makukuha ang hanap buhay, di ba? So itong kunyan, so itong burak. So burak, mga tugang kang nyug. Diyan mo pwedeng makakuha ka ng tuba. Di ba? So tuba, na pwede mong inom mo na fresh. Or sabi nga ni kaya ni sa pinakalakaga, pasteurized. And then, pwede mong gibuhon mga tugang na cocoa sugar, cocoa syrup, para sa mas masustansya, asin bako delikado mga tugang na magkagawa ng diabetes. Dakul na pakinabang bago. Kaya, pangatamanan ta po ang coconut. Sabi nga na ang prutas, mga tugang, o yung bunga, kanyog, pano ng nutrisyon na nakakatabang sa puso, sa digestive o digestion, sa blood as in sugar level. Okay? And pinagkakuan man mga tugang nin fiber
as in fuel. O yan po, pwede pang gibuho na fuel, mga tugang sunyog. Kaya, di pagbasang-basangon, di pagparapurutulon, mga tugang gibuho na kukulamber, kundi pangatamanan ta. Di ba? Ayan po, coconut conservation natin. Para po sa ekonomiya. Di ba? Madaming pwedeng paggamitan ng coconut. Di ba? Yun po tabi, paano nakatudan ta kaya na nahalat kita ng 45 dias bago magguti para sa na makakupra. Pero ngunyan, ang kupra na pigahanap na suputi. Bago na itong inagunan. Kapag puti, mahal. Kasi yan na pigahalo mga tugang sa mga biodiesel na tinatawag. Di ba? Yung coconut, may halo na coconut oil. Ito po na kunyan. Ito po na hining diesel. Para makatipid-tipid nga niya. Okay, so yun po tabi, duman sa mga kababayan ta, sa mga ka-farmers ta, mga koko-farmers tabi, o pangatamanan tang maray iyan, asin mag-intra kita, magparehistro kita dyan po sa PCA, o Philippine Coconut Authority, para po maghinabang kita duman sa mga, pigtatao, na mga benepisyo, bilang mga coconut farmer, mas maray po itong organisado, tapos rehistrado. Tayo na po yan ang manera kang pagtataon ng tabang. Okay? Yan po, And then sa mga nagpo-proseso na, mga tugang kaiyan ng mga produktong yan, o yan, nakulang tabang mga pinagigibo kan DTI para i-introduce sa mga produkto, look for direct buyers, tapos future buyers, linkages mga tugang para po sa inyong mga produkto. Kay po sa nang day pag-ambisyonan. Dapat may consistency at yung mga produkto. As in talagang di kalibre o di kalidad, tatak Bicolano, Uragon, di ba? Nanarumduman kan mga kababayan. Dakol po ang mga imagine yung pag-presentar nila duman sa Festival Mall, naka 4 million pesos. So mga dinaraduman ng mga small, medium enterprises natin, micro, small, and medium enterprises na mga coconut producers ta. Dakulang bagay po yan. Okay? Alright. Mga tugang naman sa mga kababayan niya to. Papa Mar, ano ba talaga ang totoo? Ano ba kaya ang totoo? Pwede talagang itanuman mahugani o dae? Andali lang sabi ni Kuya Nes, good morning aya. Nailing ko dyan sa Santo Domingo, dakulo na truck na kargado kinyog ang nakatambay. Ano ba nagkaralapa na sa naanyog, garo ang problema ang processing plant kanyog. Ano ang remedyo kayan yan? Pero may yung pag-arog ka ini na kunyan, arog ka ini na season. Tapano kaya baga? Dahil makita nagkuproseso nga sa farm. Kundi ang pinakamadali sa tuya, sa sanggaton sunyog o sa sakaton sunyog, ipapabakal ng bilog. Di ba? Di ba? I-incluso, bibarat. Ayun na so nagbabiray mga tugang sa mga oil mills ta. Harap dyan sa lidong, mga to, igbabaga dyan na, na nagkuproseso ka yan. Bibakal dyan bilog. Kaya susabaw dyan, big proseso sa kuda. Kaya pag nag-abagat, abaan na ang parong. Ngunyan, agihan ko managas bagong madaling araw, Kuya Nes, pag-agi ko talaga. Sabi ko, suro pa na sa paradahan naman so kunyan. Kaya ko dyan yung mga paradahan, na yung mga truck na nagde-deliver dyan, sa sa kumpanya, mga tugang dyan po sa Lidong. Supay na duman, tapos iguan yung mga pick-up arcade na pribado, supay naman. Didayang na ginawa, ipinarada mga tugang sa pinahiwas na tinampu. Duman nakaparada sa mga truck sa pinahiwas na tinampu. Surnudon pati aralabaon. Iguanang nagparada dumana sa wala. Kaya wala tuon ang parada.
pangyayari sa mga baka. Yan. Kuya Nes, good morning po. Eyo, good morning. Pero may problema ang mga farmer sa pagtabakal katog. Kanyog. Oh. Imagine mo na sana, yan ang mga truck na, kung sa impaan harali, Iyo. Oh. arkilado ninda ang truck, per day ang arkila kayan. Opo. Tapos to tripulante pa kaya na pigsusuportahan ninda. Pag abot yan, nang-standby kihaluyon. Oho. Tapos, ang iba dyan, nagkakaralapa naman sa nanyog na yan. Ang nyug baga, pag nababatan, nagbabaratak yan. Iyo po. Oo. Mamamarong talaga. So, nagpabiyahe ka kinyog, halimbawa hali sa Kamsor, pag-abot digdi, nasayang man sana. So, gasto lamang kang farmers. Pero kunyan din, Kuya Nes, di bakal daan dyan sa Lidong, tapos may proseso ninda? May nakaku ka na bigpabarakal na sa nabaman sa may tuyan. Diyan sa may diversion, may nagpakal sa Rocky Nyog. Koreana sa ralapaan na so Nyog taday nagarubi na kal diyan sa Sobra na garo. Sing na yan dyan. Yan ang problema di. O tayan baga, may mga bibarakal yan kan mga sunag nanegosyo man talaga kayan. Ibarakal sa mga tapos di dara dyan, papabakal dyan. Kung di ko niyan, dakul na kapila. Ano daw ang problema? Supay na garo Kuya Nes? Oo. Ang kay puhang garo, magkaigwa kay mga maski saraday sa ng processing plant sa mga lokalidad na dahil mo na ibabiyahe ki Harayoon. Halimbawa baga maski saraday na makagibo man ki oil dyan sa mga community, kung ano pang mga produkto na hali sa nyog na maproseso na ninda. Kung na ibabiyahe pag ihaluyo na aruga natatambak man sana. Opo. Actually yan talagang pinakamaray na konsepto na kung pwede masana dyan nga mismo sa farm, mag-consolidate dyan tapos dyan nagibuhon, dahil na magpapuriyahin ng harayo. Ako mismo may experience ako kayan. Kampaka-retire ko pa sana. Nagbakal man ako kidaga dyan sa Bunga. May haranin na sa may 6 kilometer danger zone. Duman sa kunyan. Sa luwas pa man. Duman sa may aparisyon. Iyo. Dakul akong nyog. Ang problema, minabaratuhon ang nyog. Tapos, so, marabantay ko, dahil na ngaya ko sir makalukad kayan. Lugi ngaya. Barato na talaga ngaya. So sabi ko, halata na sana na magtakdag anyog. Tapos, puro pabakal kung binuo, maratuhon. Opo. Kaya ito nga itong mga pig-istorya ko na pagproseso ko tayo, dapat na itao sa mga farmers ta. Nabiroon mo pati baga sa baw kuya si urula pag malukad. Ayan palang pwede yung proseso para maging produkto. Iyo. Then hanggang sa uminabot ako ang nagkukudkud ganyog. Pag-iba ako kikudkudan, gunawan, nang di-distribute ako dyan sa may mga lutuan digdi sa duman sa tabako. Mapagalon man. Bako man araw kayo sa plano kung na nagbakal ako kidaga. Kaya, ang katapos-tapos ipinabakal ko na lang sudaga. Kulog gipayo, kulog gilawas ang luwa. Iyo na ginalo. Marikon may ibang produkto opera sa nyug. Kung nasabayan tulos ng kakao, pwede ko tang makaproseso ko, medyo aloy-aloy pa man. Iyo na, may mga patanom na ako duman na kakao, pili, kape, dakulo na, paano na ito kitanom. Para yan, sunyog, hindi ko araman kung paano man naging kwarta na maruray-ray man lamang ang kantidad. Kaya inigaro, ining PCA na nagaparataram sinda ka mga programa ninda, hilingong garo ninda yan,
aro gani kay itong experience ako mismo, ipinabakal ko na sana. So imagaro na may daga na day ikapabakal so daga, ipapurutol ko na ininyog na iniyo ta. Dahil man sana. Tanuman ko na sa ibang tinanaw. Iyo, wala Aro ka ganun na. mangyayari. Oo. Kaya sana hilingon talaga kang gobyerno, kang PCA kung aano nindang aro gaya na problema. Dapat Thank you. talaga, no? Dapat talaga may konkretong papadumanan yan. Araw ka mga pinagigiribo kan mga Vietnam, kan Japan, asin kan Indonesia. Ayan. Aba. Sige pa tabi ko yan ay salamato na maray. Ayan. Mga tugang Kuya Nes Belga, aso pong amigo. Ayan, contribution niya sa tuya pong programa. Yan po, yan po ano ha, may sadiri ng nyugan na ng problema. Kaya yan po ano, yan ang pagsasabi na dapat itong mga programa talagang makantos ning tama dyan po sa ano, sa tuya po ng mga paraoma. Takada ko na pwedeng gibuhon mga tugang na produkto talaga. As in maiano sa market, di ba? Iyan ang supposed to be mga tugang na dapat na papakinabangan kaya ito po ang Coconut Farmers and Industry Development Program na may pondo bagayan na ano yan, bilyones de pesos, hali po naman sa Coconut Levy Fund. Garo patapos na eh, garo pa 5 taon na ngunyan, patapos na garo. Sa programa, ano daw ko nangyari? Pinagirasiras kan 15 mga ahensya ni gobyerno. Pero sa iba garo dai man nag-aktibo kung maray, ha? Dahil talang yung sa promotion, yung DTI. Nga. Igwa manin mga yan, kundi ka nakalangkan mga farmers, coconut farmers, taday man nagmiyembro, di ba? Tada kulong yan bigpirmahan. Igwa na ni mga farmer organization na coconut farmer organization na pigtarabangan na sa iba na makapristro sa naman. Iyang kuta, pwede makatabang na anduman sa sa hanap buhay ninda na lalo ning pagpatanom ning 100 million mga tugang na po ning nyug by 2028. Anak ng tinapay na buhay natin to. Dahil natutumbok yung tama. Kaya si Kiko Pangilinan nagito noon. Nagito noon. Tibaad lamang mahiling na ang mga problema. Tsaka ano mong pinaka marauto na parte dyan. So paghagad mo ning mga ekipahe, halo yun mga tugang bibog tak. Halo yun naabot. Ha? Dakulay ko mga kita digding mga natawanan ng mga grant kundi dahil nangyari. So dapat talaga tumbok sabi nga ni kaya na mga programa na para talaga pa sa paraoma mapakinabangan kung pwede ang proseso talaga diyan sa mga farm. Actually yan ang pigpa para bubuso ni na father mo muy kay ito. Pero in spite of the position papers na mga ipinadara, pero parang it falls on deaf ears. Mga bungog na gano'n. Iba man talaga yung mga Democrats kaysa sa mga Kaya dapat talaga siguro magturo ko diyan so may feeling o may pagmati mga tugang sa farmers o naka-experience ka kung paano mga tugang ang pagtios ng mga paraoma ninyog. O di ba? Anak ng buhay natin ito. Kaya po tabi, sa mga kababayan ta, pero dahil ma-display, mawara ng pag-asa. Di ba? So mga farmers, coconut farmers cooperative. So yun po yan ang kahit puwanta siguro na asikasuhon ta. Kung paano matabangan si mga membros ta na makapag-produce. Halimbawa, makapag-produce ng mga produktong yan and ipabakal kan mga kooperatiba ta. At sigwa lamang kaysa magkaralapa, di ba? Iyo po yan ang predicament ka mga farmers natin. Okay? Kaya yan ang medyo mamundo sa Pilipinas. In other countries, mga to kami sinabing farmer ka, saludo sa imo mayamang ka. Hindi sa tuya. Pag sinabing farmer ka, garo ka na alabado, sige pangagad mo. Nag-aanong ka sa miuras, di ba? Samantala ikaw nagpapakaon sa bilog ng kinaban o bilog ng nasyon, anak ng tinapay, oo, ha? Di ba? O yan po, tabi, sa mga opisyalista, o mga eleksyon na naman, pag-isipan kimari ang mga programa. Bago suntok sa bulan ko rin sa oranisa na sa ginawa, di ba? Kamaya kababayan, kunyan,
pagal na ang iba na mga taga-Bagang Tabay ta. Hindi po sa mga nangyayari po sa tuya pong kapalibutan. Alright? O paano tabi, mga tugang, duman sa mga taga-Bagang Tabay niya to, saga ko na inidiskuti ron manong sapot nito sa mahogani. Inibagang mahogani Buda Jimelina, yun iso na find out, mga tugang, mga nakaaging mga taon, na duwang klase ng species na pigpapatanong mga tugang ito kan DNR sa mga tree planting. Kundi, na find out ninda na ngaya, ini ngayang Jimelina, matibay sumupsup ngayon ki tubig. Matibay sumupsup ki tubig. Bako ngayon ni environment friendly. O ano man ngayang mahogani, saro man ini, gigadan niya ang mga katarani niya sa palibot. Tasidik niya, di nga ipigtudon niya kibayong. Di, pigali. Pigali po yan, mga tugang. Abay sa nata, masagatan na lang diskutiron yan. Tang aram ko, subakakay, tinawan mga tugang, nimpaing gusto. Pirang pundaw itong kunyan. Sagata, ilingon ko kung pilampunan na ito duman mga tugang sa Bakakay. Napantanom na mahogani. Nagitaso kiray kayo, ano nga talaga kuya? Sabi nga, bawal, ba't mo bibigay pa? Yan, sagata na simbagon po yan, oras na para kita mamaaral. Sa Indo ka, boss! Sa pangarang kabilog na tropa, yan po si Mardelaw. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Sa mga na pumasunod, ang Bareta alas 12, tapang tambalang Angel Mostaza and Nicolan Gloriani. Masunod na po yan. Dapat kitang makilabo. Ngunya na taong 2000